chung konun hlimna thuruk bungsom nga pasari na engin nge kanin fiamang sual aya tha thalai te chu puitling anga zakai turle muk takin an omtir theilo chutiang bokin no pangte po lal angin zom takin an omtir theilo ani nule pa zirtir tu le thalai enkol tu te chuan inti hlimna thalo te chu khap saka ril rulam tibol hlo lo inti hlimna te chu siam saktur anni shemin ko omta ani hi anti hial tur khopa rumle rongin thalai te chu khwa kherin thunun suang che chutia iti chuan sualna le chiatna konga ikaltir don ani lainat na le chik taka ngai to na nen thinlung nget puturin enkolla an thatna tura enkol ini zia an hria theinan mangai na te nun nem na te le fin na hlu mangbokang che no pangte khovel nom chen na le sualna konga ta kan roi kir hunin incho harna le inti hlimna thiang hlim te chu kan nei pui tur ani pathian mi te tan lungai na le nguina nei atul silova vanlam dan le athutiama te chuan chutiang hlimna chu aom sia vanlam finna te chu hlimna te thlamona te in akhatani in soi zoina mun tangkaina sikul tam taka in soi zoina mun hi atangka em ani nima sela ngun taka villo chuan alutuka in fiamna athen fo chutiang in soi zoina in puya te chuan thalai then khaten dam chung chorlo na thlen thei in hliamna te an tok boka in soi zoina in puite chu enganga tha sakpo ni se pon lam munwal awa in cho harle in ti hlim chu atuk theilo chu wangin kan sikula tan te po hetiang in ti hlim na hun tha hi kan ruat ve tur ani nun kong ala buai ma hun tir lam mihring te pathian kai hruana zoma mi te an omlai chuan molte in an nunga thil siam te om phung remin an nung ani an fa te chuan nu le pa te tho puin thil siam ro bom chunga khovel om phung thuruk te chu han zir thin ramngo hnuai le mun re ate chuan mitin ta na pathian thu dik hriatna ro bom te chu an zirin an ngai to hlom thin chutiang zirna chuan mi chak fam kim ani tir thei thin tunlai khovel chu mihring te siam chop thilina khatta mihring te la in niamlam kan pan duai bok man lai nun kong mol tak chu zukzo ve vek har sama se ahming nena in mil turin tharau le rilru le taksa in cho harle in ti hlim huna chuan man lai pi pute ti dan thazok te chu zirin chung thil te chu kan thlir kir thin tur ani chung kwa a chuawa na khopui le thingtlang kholiana cheng chung ko tam takte chuan rilru le taksa ha dam nan a hu hovin anni tin na te kalsanin dil kam mun nuama emo nimhring moi le thatna huna te emo in cho harna le chuawa na nei ro se ei in tur cho hrisel le theira min tha te chu kengin chung ei tur te chu thingbuklim noya te vandum polrui noya te ei za ho ro se ti chuan cho ei chu kalkong kal ha na te in cho har na te walvel tu leilung lan dan moi takte chuan cho le cho me tui dan chu ati danglam dei don ani tui an ti zia chu lalpo in muse aw thial don ani chu tiang huna chuan nu le pa te le no pangten an nu na har sat na te boina te le an ni tin na te chu an thengil tur ani nu le pa te chu an fa te nen no pang ang main anuam thei ang berin in fiamin khosau ro se chumi ni chu nilengin in ti hlimna le in cho harna niya mangro se in chunga nileng lenga office na chawa hun mang thin te tan chuan chu tianga munwal awa in cho harna nei chu hrisel na ata na satakin atangkai ani chu kong zo thei tu te chuan ti tur na pakhata nei ro se chuta chuan hlo engma kan nei lova nima sela hlok na na satak a omani anni tin na anron chumzom le huna tharau ti sa le ril ru chakna thar andonga natna tam takpo ati ken sakdon ani khovel thil siama te limna zong ro pathian chuan hlimna zong khovela kalsan turin mindu ani ti in ngai su kalsan tura mindu te chu kan ta na thil thalo le kan hlimna dal tu te chau ani jok pathian thingkung ro pui tak tak phuna na ro pui taka chei moi tu pangpar te moi takle rim tui reng partir tu athil siama te akut chuak moi taka kan mit mua lantir tu chuan kan him lo na turin engma asiam lova chung hlimna chu kan tem theilo tu le kan chen theilo turin ada bok heklo
chung thil te chu kan chen turin adu ani thil siam omphung moina le du omna te chu kan hlim le lomna tura siam anni thalai te lalpa kauna pathian kauna chuan thalai ten te chu asomani ka fa I thin lungmin pero ka ti thiang hlimang chia I chak zong chu hlimna dikin ka titlayang che lalpa pathian chuan thalai te hlimna chu aloma wangin an thin lung te chu ama en kolatan a hnena hlan turin angen ani lalpan apek an tak sabung sang sang tin reng te chu chakna le hrisel na a akha theinan pathianin nunna apek chu veng himtlat turin adu lalpan lungte phut tirin chakna tin reng ape ani chu wangin inti hlimna le incho harna dik tak chuan pathian thil thlon pek kan tak sabung sang tin reng te chu ati chawin ati chelowang